Bore da bawb! Mae'n bore braf, mae'n bore hyfryd, a da ni am addoli Duw hefo'n gilydd. Mae'n oedfa arbennig, oherwydd y byddwn ni yn derbyn dau o bobl ifanc Ebenezer, dwy seren mewn gwirionedd, dau o ran natur ond un o ran enw, sef Seren Ann a Carys a Gruffydd Gwyn. A fel arfer, sa'n ni'n cael pryd o fwyd a balli. Ond da ni'n mynd i gadw hynny tan nes ymlaen, tan y fydda ni'n fwy hyderus i allu rhannu bwyd yn y gwasanaethau. Ond croeso mawr i chi, a hyfryd bod chi wedi dod i addoli Duw ac i gefnogi y Seren a
Gruffydd. Da ni am addoli, mi fydd na rei'n cymryd rhan, a gai ofyn i chi ddod ymlaen at y ddarllenfa, lectyn y fama, fel bod y stwff yn cael ei recordio, oherwydd mae yna un wedi ymddiheuro nad ydi oma'n arbennig, sef Arfon Jones. A mae'n teimlo'n chwysig iawn, ond mae'n pregethu fyny yn yr wyddgrig heddiw yma. Ac felly, da ni eisiau recordiad da, fel i fod o'n gallu bod yn dyst i bod Seren a Gruffydd yn cael ei derbyn. Felly, wrth groesawu chi, dwi'n mynd i ofyn i Ryan ddod ymlaen, brawd Seren, wrth gwrs, i ddarllen salm i agor yr addoliad. Psalm 148, penod 1 i 13. Halleluia, molech yr arglwydd o'r nefoedd, molech o'r uchder, molech ei holl angylion, molech ei holl fyddinoedd, molech hael y llead, molech yr holl sir, molech y nefoedd uchod, a'r dŵr sydd uwchben y nefoedd. Boed iddyn nhw foli enw'r arglwydd, a mae fe orchymynodd iddyn nhw cael ei greu. Fe roddodd nhw yn eu lle am byth bythoedd, a gosod trefn bydd byth yn newid. Molech yr arglwydd, chi sydd ar y ddea, a'r holl forfilod mawr yn y môr ddwfn. Y mellt a'r cenllysg, yr eira a'r niwl, a'r gwynt storm sy'n ifydd iddo. Y mynyddoedd a'r bryniau i gyd, y coed ffrwythau a'r coed cedrwydd, pob anifail gwyllt a dof, ymlusgiaid ac adar, yr holl frenhinoedd a'r gwahanol bobloedd, yr arweinwyr a'r barnwyr i gyd, bechgyn a merched, hen ac ifanc, gyda'i gilydd, boed iddyn nhw foli enw'r arglwydd. Diolch rai. Gyda chi weddio, cyn i ni ganu. Yn tad ni'n ymuno gyda'r greadigaeth gyfan bore yma wrth i ni ddod ger dy frondi a codi yn lleisio ni i dyddoli di. A ni'n diolch i ti bod ni'n cwrdd yn y lle yma a datgan bod ti yn dduw cariad. A ni'n gofyn bod ti yn llenwi ein calon ni heddi unwaith eto gyda dy gariad i. Yn enw Iesu. Amen. Yn ni sefyll i ganu. Yeah.
Braf cael canu yr emyn yna hefo'n gilydd. Nid fi ddewisodd yr emyn. Gruffydd ddewisodd yr emyn i ni ganu yn y gwasanaeth. Ac o'n i'n holi'r ddau yn y cyrfa derbyn ddaru ni gael y Mehefin a Gorffennaf a cael un yr wythnos dwytha hefo'n gilydd. Ac oedd Gruffydd yn sôn am yr eglwys fel teulu ac fel cymuned lle mae cariad Duw yn clymu ni at yn gilydd a pwysigrwydd bod ni'n gwybod hynny. A da ni'n gorfod gweithio ar hwnnw'n arbennig yn y cyfnod ar ôl yr haint yma. A yr emyn hwn yn adlewyrchu ynde. Dyro dy gariad i'n clymu. Dy gariad fyddon ni'n plith. Pobl Iesu Grist yda ni yn croesawu dau i aelodaeth. A beth sy'n yn clymu ni ydy cariad Duw yn Iesu. Hyfryd, yn y munud fyddwn ni yn canu dewis Seren ar gyfer y gwasanaeth hwn. A na i sôn chydig am yr emyn hwnnw. Da ni am gael darlleniad a mae Esyllt Jones am resyma amlwg am ddarllen yn y gwasanaeth. A dwi wedi gofyn i Esyll, da ni ar yr un trywydd i ddarllen darn, sa ti'n dod i fama at y meic? Y wir wynwydden. Da ni hefo'n gilydd, da ni yn gysylltiedig â'n gilydd. Iowan, pennod 15. Iesu y wir wynwydden. Mae fi yw'r wir wynwydden am tad yw'r gwynllanwr. Mae ef yn torri ffwrdd pob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn i fi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan drwy'r gair yr oedd wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb i fi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union, ni allwch chwythau heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r hwn sydd yn aros yno fi a minnau ynddo ef yn dwyn llawer y ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd dyn yn aros yno fi, ceiffai daflu i ffwrdd fel y gangen diffrwydd ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir, yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, drwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyfinnau wedi eich caru chwi. Aroswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe aroswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthoch, mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, a'ch eich llawenydd chwi fod yn gyfriawn. Dyma fy ngorchmynyn i, carwch eich gilydd fer y Carys i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod dyn yn rhoi ei einioes drwy ei gyfeillion. Yr ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gnewch yn hyn yr wyf yn ei orchymyn i chwi. Diolch i ti, Esyll. Rydych chi'n gweld y cysylltiad efo darlleniad ac efo'r emyn ac efo derbyn aelodau newydd. Iesu di'r wir wynwydden a ni di'r canghennau. Cysylltiad eto yn seiliedig ar gariad Duw yn Iesu. Na i sôn chydig am hynny nes ymlaen. Ond gai wahodd chwaer arall, Carys Mair, i weddio. Os ddweud i draw at y meic yma yma. Mwyn i ni recordio. Gweddiw. O dad, diolch i ti am y cyfle yma i ni ddod at ein gilydd ac yn enwedig ar y sil hwn i dderbyn Gruff a Seren i fod yn aelodau. Diolch i ti am y teulu sydd yma trwy dy eglwys. Bod ni yn frodyr a chwiorydd oherwydd ti ac oherwydd dy gariad. Mi'n gweddio bod ti'n helpu ni i ddangos cariad at ein gilydd fel teulu. A bod ni yn enwedig yn dangos cariad at Gruff a Seren wrth iddyn nhw ddod yn aelodau ffres i ni yn Ebenezer. Diolch i ti am y fraint o cael dy addoli di a diolch am y ffordd ti wedi gweithio yn bywyd Gruff a Seren. Mi'n gweddio bod ti yn bendithio nhw heddi bore yma ac yn parhau i gweithio yn eu bywyd nhw ac helpu nhw i dyfu mewn cariad tuag at y ti.
a bod ti'n gallu defnyddio ni i wneud hynny hefyd. Diolch i ti am dy gariad a dy ras anhygoel ti ag ata ni, bod ti wedi dod â ni at ein gilydd a dod â ni at y ti, a helpa ni i fyw fel cymuned sydd yn adlewyrchu dy gariad ti. Dwi'n gweddio bod ti'n bendeithiau gweddill yr Oedfa, dyn ni'n gwahodd dy ysbryd yma, ac yn gweddio bod ti'n helpu ni gyd i fyw mewn y fuddod i ti, ac i dyfu mewn cariad ti ag at y ti ag at ein gilydd, a bod ni yn adlewyrchu cariad Crist, y wir wynwydden. Yn enw Iesu Grist. Amen. Hyfryd, diolch yn fawr i ti, Carys, am yn harwain ni mewn gweddi fel yna. Ac yn awr fe wneud y cyhoeddiadau. Da ni'n wedi clywed hynny ys 2 flynedd yna. Ond dwi'n mynd i wneud y cyhoeddiadau. Weithiau mae brawddegau cyfarwydd yn braf, dydi. Os da ni'n wedi clywed nhw ers talwm. Yn sydyn, da ni am wneud casgliad brys tuag at Afghanistan a Haiti. Os gallwch chi roi'ch cyfraniadau trwy law eilir, mae'r manylion i wneud yn electronig ar y daflen. Da ni ddim yn dosbarthu hwnnw eto, mae hwnna'n rhywbeth i'w drafod, neu mi allwch chi anfon siec i eilir. Ond da ni wedi gweld yr angen, Carys yn sôn am y gweddi, bod ni'n gymuned o gariad, a mae hynny'n golygu yn bod ni'n ymateb i'r angen da ni weld yn y byd ac o fewn i ddynoliaeth. Ac felly, gael channog chi yn ystod y 3 sul nesaf ei fod yn hael at yr alwad i gyfrannu tuag at y ddioddefwyr Afghanistan a Haiti. A mi fyddwn ni fel eglwys yn ystod yr wythnos nesaf yn helpu'n ymarferol oherwydd bod ymgeiswyr lloches yn cael ei lleoli yng Nghaerdydd. Felly, yn swyddog Afghanistan ydy Carys Mair, a mae hi mewn cysylltiad ag elusen sydd yn rhoi gwybodaeth i eglwysi sut allwn ni wneud yn ymarferol. Be di'r anghenion, da chi'n gwybod? Y gallwn ni ddangos cariad a croeso iddyn nhw i'n plith ni. Oherwydd, da ni ddim eisiau bod yn wlad yma yng Nghymru lle da ni yn anfon y difreintiedig a'r anghenus a'r ofnus yn ôl. Maen nhw'n dod yma oherwydd i bod nhw mewn angen. Da ni eisiau blant bach sydd wedi ffoi o grafanga y Taliban gael croeso yng Nghaerdydd a gofal a chariad i ail-adeiladu ei bywyd. Mae'n beth pwysig. Mae'n beth pwysig. A gallwn ni fel eglwys Ebeneser ddangos hyn yn hagwedd gyffredinol. Arian elusen uned arenol plant Cymru i mewn erbyn diwedd y mis drwy law eilir. Da ni wedi bod yn llenwi bocsys yn ystod 2 flynedd. Mae'n amser gwagio'r bocsys ac anfon unau y cyfraniad fel mae o eilir, neu i helpu, falle gallwch chi gyfri fo a anfon siec neu electronig i gyfri Ebeneser. Yr oedfa nesaf prynhawn yma yn yr eglwys Fethodistaidd am 3 ail bregaeth ar lythyr cyntaf Ioan, a fi fydd yn arwain. Cwr gweddi angor, 6:30 wedi 7. Y sul nesaf fi fydd yn gwasanaethu 10 o'r gloch yma yn canolfan yr eglwys newydd. Picnic i'r ysgol Sul, 6:30 wedi 11. Yn y parc, ochr draw, neu tu ôl i'r hub yn yr eglwys newydd. Ceisio enyn gwahodd pobl yn ôl ac enyn brwdfrydedd dros y gwaith efo teuluoedd a plant. Ac wedyn y sul cynta'n Hydref, mae Llanllanast yn mynd i gael ei gynnal yn yr ail neuadd yn y fan yma. Wedyn 3 sul nesaf mi fyddwn ni yn Cef unwaith eto a Angor Grinchtown 4:30 wedi 4 yn Lyfgyn. Felly yn rhannol, mae pesa'n agor, ond da ni isio cysylltu fo'n cyd-aelodau sydd ddim yn teimlo'n gyffyrddus hyd yn hyn i ymuno hefo ni. Yn ei hannog a'i gwahodd nhw. Mae yn ddiogel. Da ni yn cadw at rheola yma yn Ebeneser i ddiogelu iechyd pobl. Reit, yr ail gan. Alun, diolch i ti.
hanesyddol i'w dydd. Na i gael mewn o fama, nid tydi'r chwilio am y geiriau. Sori Seren, hon mae Seren wedi ddewis. Nes i ofyn i Gruffydd, da ni wedi canu can Gruffydd. Nes i ofyn i Seren pa gan. A nes i anfon neges dydd Gwener yn gofyn, dwi angen y geiriau. Dwi angen gwybod mwyn i mi roed y geiriau ar y PowerPoint. A dwi ddim wedi am ryw reswm. Drwy ofer esgyl istod y gwyliwr ar y tŵr. Fe foddwyd cantre'r gwaelod o'r golwg dan y dŵr. Mae yna ganlyniadau mawr beth weithiau i gamgymeriadau bach yn does. Ond mae Seren wedi dewis yr emyn hwn. A mae'n hyfryd, mae'r gitgan, da ni wedi chanu hi, ond mae dros 2 flynedd erbyn hyn, da chi bo? Amser Covid 2 flynedd. Happy Day, hyfryd ddydd ydy'r gitgan. Lle da ni'n dathlu yn ffydd hefo'n gilydd. Ac yn dathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Y geiriau agoriadol ydy hanesyddol i'w dydd. Diolch tydyr, da di cael technegwyr. Hanesyddol i'w dydd, trechwyd amau ti a chybod fi. Great, 70. Seren am ddewis a'r pwyslais fod 'na lawenydd de Seren. So dwi wedi dod i dynabod i chydig o well yn ystod y misoedd dwytha. A mae 'na lawenydd yn dy galon di. Tio? Wyt ti wedi gwynebu amgylchiadau anodd a mae'r teulu gyd wedi, ond drwy'r cwbl
Dwi'n sylweddoli bod ti wedi dewis honna oherwydd yn Iesu bod ni'n cael llawenydd. Does na ddim byd yn gallu ddwyn oddi arna ni. Beth bynnag sydd yn digwydd i ni heddiw, yn y teulu, yn y calon, yn y profiad, cofiwch am y llawenydd nad oes dim yn gallu gipio. Y llawenydd yng nghariad Duw yn Iesu Grist yn hynny. Hyfryd, mae werth cael pobl eraill i ddewis yr efo. Da ni gyd yn mynd i'r golad hefo y dewis o bethau. Reit, dwi eisiau rhannu negas bach hefo chi. A dyma 3 peth dwi'n mynd i sôn amdanyn nhw. Cyfarch Gruffydd a Seren yn arbennig, o pawb hefo'i gilydd. Hwna, dwi wedi rhoi 2 en, sori, Petra, 1 sydd yn personol. Presennol sydd efo 2 en. Nes na iogrwydd mawr ieithyddol o drostan yn yna. So ni'n gwybod, dwi'n meddwl bod fi wedi newid o'r tro nesaf. Personol, torfol, heriol. Torfol ydy bod ni'n dorf ac hefo pobl eraill. A da ni'n gwybod ar ôl Covid ac yn Covid, be ydy heriol. Mae di ymddangos gymaint dros 2 flynedd dwytha, heriol. Rwan ta, dwi wedi gosod adnod ar gyfer personol, os fydra ni gael y sleid nesaf. Ni hefo 1 en, dach chi o? Y sylfaen ydy mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi unig fawr. Mwyn i bwy bynnag sy'n gredu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Mae Duw yn caru ni, mae Duw yn caru y ddynoliaeth, a mae Iesu'n yn gwahodd ni i gredu, i dderbyn ac i ddilyn, ac i fod yn rhan o'r cariad hwn. Fel o'n i'n dweud, dwi wedi cyfarfod Seren a Gruffydd mis Mehefin Gorffennaf a yr wythnos dwytha. A wedi mwynhau o'n i'n dweud wrth y diaconiaid nos Fawrth. Oherwydd mae yna rei cyrfa derbyn hefo pobl ifanc lle mae yna deadly silence wedi bod. John, dwi'n gwybod os ti'n gyfarwydd weithio efo pobl ifanc. Tawelwch llethol, lle mae'r gweinidog yn chwsu chwartia ac yn siarad am hanner awr 20 munud. Ond hefo'r ddau yma, oedd hi'n bleser llwyr. Mae'r ddau ohonyn nhw'n siaradus. Mae'r ddau ohonyn nhw'n atab cwestiynau. Mae'r ddau ohonyn nhw'n gymeriadau. Ac oedd y mor rwydd cynnal y cyfarfod derbyn. Oedden ni trafod pethau pwysig ynglyn â ffydd ac ynglyn â Iesu Grist. Ac oedden ni'n cael hwyl a chwerthin hefyd wrth i'r sgwrs ddatblygu a symud yn ei blaen. A dwi eisiau diolch i'r ddau ohonyn nhw am ddod trwy'r holl flynyddoedd, gwrando ar yn straeon ni, action yn dramau nadolig ni, gwisgo fyny pam doeddech chi ddim eisiau gwisgo i fyny, am ddod â bywyd i'r capal ar Charles Street yn cropia nhw gwmpas ac yn embarrasio eich rhieni. A dych chi dal yma. Dych chi dal wedi bod yn dod. A da ni eisiau gwerthfawrogi hynny fel Eglwys Ebenezer. Bo chi wedi cyrraedd y pwynt yma, heb gefnu, heb ddiflannu, a drwy y cyfnod wedi dod i sylweddoli pwysigrwydd Iesu Grist a datgan eich ffydd yn yr arglwydd. Ac wrth wneud hynny, diolch i'r rhieni hefyd. Gai, just diolch i'r rhieni am gadw at yr addewid. Nath Esyllt Jones fedyddio Gruffydd ty ci, fyddai'n sôn am ty ci mynd hyn. A nes i fedyddio Seren. O fyddwch chi be? Dwi wedi colli blynyddoedd o lyniau digidol drwy ddiweddaru nghyfrifiadur. Pardon? Gen ti Lyn? O na ni roed o'r Facebook Ebenezer. Dydd bedydd Seren yn yr hen gapal. Diolch yn syml i'r rhieni. Dydy o ddim yn rhwydd yn yr oes yma. A da ni'n cyrraedd pwynt lle da ni wedi cadw'r addewid, wedi dysgu nhw am Iesu Grist, wedi gweddio drostyn nhw, wedi dod â nhw i gymuned o bobl Iesu Grist. A wedyn da ni'n gorfod gollwng yn dydan. Da ni wedi cadw at yr addewid, ac yna fel oedolion, mae o i fyny i'n plant ni, i wneud penderfyniad
eu hunan. A dwi'n dod felly at y personol yma. Mae dod yn aelod o eglwys o bobl Iesu Grist yn rhywbeth personol yn y lle cyntaf. Nid rhywbeth mae rhywun arall yn deitha chi, mae rhaid i ti ddod yn aelod o'r eglwys. Dim dyna di o. Mae eglwys yn rhoi cyfle i bobl ifanc i ystyried ffydd, herio nhw hefo gwirioneddau am Iesu, gweddio drostyn nhw, a'i hannog nhw i arddel yr arglwydd Iesu. A heddiw yma, dwi wedi gofyn i chi do, da chi'n credu'n Iesu, fel arglwydd a gwaredwr yn ystod y sesiynau. Dwi wedi gofyn i chi, ydych chi nid oherwydd teulu, neu traddodiad neu magwraeth, am fod yn aelodau Ebenezer, a da chi ohonach chi'ch hun. Mae'n rhywbeth personol i chi heddiw yma. Bo chi'n credu'n Iesu, a bo chi am ddilyn yr arglwydd Iesu. Pan oedden ni yn edrych yn y cyfnod i'r ffydd, da chi bod, yr adnod yma'n sôn am gariad Duw ac fod Iesu'n gwahodd pobl i gredu ynddo fo. Oherwydd ynddo fo, mae maddeuant pechoda, mae bywyd tragwyddol. A bod ni'n drwy roi yn ffydd yn Iesu, yn ei dderbyn o fel arglwydd am byth. Bod o di marw ar y groes drosta ni, bod o drwy yr atgyfodiad yn dod â gobaith bywyd newydd a bywyd tragwyddol i ni. Iesu'n gwahodd ni gredu, ond yn bersonol da ni'n gwneud y credu hwnnw, de. Dwi'n cofio pan o'n i'r un oed, chi. Mae'r ddau yn 19 oed newydd gael i penablwyddi. Wedi bod mewn cwrdd derbyn am wythnosa hefo'r parchedig Gruffydd Jones. A da chi'n gweld y cysylltiad, y wirion yn y fan yma, mab a ferch yn hyfras yma yma. Wedi bod o dan weinidogaeth John dros y blynyddoedd. Wedi bod yn y cwrdd derbyn. Ryw dro yn y cyfnod yna pan o'n i yn y 6 dosbarth ac tua 19 oed, fedrai'm cofio'n union. Dyma John Gwyn yn ledio yr emyn dros bechadur buost farw. Dwi wedi sôn am hyn dros y blynyddoedd, ond mae yna gerig milltir yn y taith ysbrydol ni'n does. Lle mae rhywbeth wedi digwydd, da chi ddim yn ei anghofio. Mae'n aros efo chi. Wrach rhywbeth bach ydi o, wrach rhywbeth mewn preges, wrach rhywbeth mae rhywun di ddeud, ond mae'r ysbryd glân di procio chi yn y digwyddiad hwnnw. A mae'r digwyddiad yn aros efo chi tra byddwch chi. A dyna ddigwyddodd noson yma, capal Pendref ym Mangor, John Gwyn yn gweini y cymyn. A dyma fo'n cyflwyno yr emyn dros bechadur buost farw, dros bechadur ar y pren. A'r trydydd pennill ydy y geiriau yma sydd ar y sleid. Arglwydd, rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr, fy iogrwydd sy'n cydbwyso am mynyddoedd mwyaf llawr. Chywad, dwi'n gwybod bod fi yn annifyr, dwi'n gwybod bod fi'n bechadur a mae'n pwyso arna fi. A mae Pant y Celyn yn gofyn, mae'n cyfarch Iesu Grist yn yr emyn yma, dydy, yn y 3 phennill. Mae'n cyfarch Iesu. A mae'n dweud, rhad faddeuant, maddeuant am ddim ydy rhad faddeuant. Gwawria bellach, gwna garcharo'r caeth yn rhydd. Fi'n ymdreiglo, byw, bodoli, mewn tywyllwch, ond nawr yn yr Iesu i weld gola dydd yng nghariad Duw. Ac ar y noson honno, nes i sylweddoli, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, it's personal. It's personal. O'n i wedi canu hon llwyth o weithiau, neu hwn yr emyn yma. Ond y tro yma nes i sylweddoli na fi oedd yn dweud y geiriau. Nid Pant y Celyn, nid aelodau Pendref Bangor, ond fi dros bechadur buost farw. Ac o'n i'n cyfarch yr arglwydd Iesu ac yn sylweddoli arglwydd. Dwi eisiau credu yna ti. Ac oedd o dros gyfnod, a chi'n bod nid rhywbeth sydyn oedd o. A dwi eisiau dy ddilyn di. A dyma fi 35 o flynyddoedd yn ddiweddarach fori. Dal yn y weinidogaeth Gristnogol.
Ges i'n ordeinio 35 mlynedd yn ôl i fori. Ond stori arall di honno. Mae'n bersonol Seren. Mae'n bersonol Gruffydd. Peidiwch a dweud bod chi'n credu'n Iesu oherwydd bod pobl eraill yn deitha chi'n pwysau na chi yn eich gorfodi chi. Credwch yn Iesu oherwydd bod chi'ch hunin yn credu ynddo fo. So, personol, torfol di'r ail beth. Paul yn dweud, chi gyda'ch gilydd ydi corff y Meseia Iesu Grist. A mae pob unigolyn yn rhan o'r corff hwnnw. Yn yr cyfarfodydd ddaru ni edrych ar gwahanol ddarluniau o'r eglwys, oherwydd bod fi'n awyddus i ni drafod beth oedd bod yn aelod o gynulleidfa o bobl Iesu Grist. Dar ni edrych ar, siŵr bod chi'n cofio, hwn, y corff, aelodau mewn corff, bod ni stuck yn gilydd. Y defaid a'r bugail ynde, a bod ni'n dilyn y bugail gyda'n gilydd, nid ar wahân. Ac yna y trydydd un oedd y wir winwydden, y darlleniad nath Esyllt wneud. Bod ni yn rhan o winwydden fain Iesu Grist. Torfol. Mae bod yn Gristion, mae'n rhywbeth personol, ond mae o'n fwy na hynny. Mae o hefyd yn rhywbeth cymunedol, cymdeithasol, ymhlith pobl eraill sydd yn caru a dilyn Iesu Grist. Mwyn i Gristion dyfu a dal ati, mae rhaid iddo fo fod yn rhan o eglwys. Gwyliwch y fideo bach yma, na i esbonio pam bod fi wedi dewis o. Imagine a vehicle that can drive you 5 miles. Imagine a vehicle that can drive you 5 miles for a penny. A vehicle that needs no petrol, just a battery. And that takes the press of a button to start, the squeeze of a lever to stop. That needs no license, no road tax, and you can drive whether you're 14 or 40. A vehicle that costs just £399. The Sinclair C5. It's a new power in personal transport. The Sinclair C5, £399. Want to buy one? Want to see one? Or simply want to read all about it? Just dial 100 and ask for free phone C5. Now. However, the fact that the long-range version of the closely related Model 3 manages 325 miles on EPA and 338 miles on WLTP gives some indication of what can be expected. It also suggests the Model Y will be better than the 282-mile figure of the upcoming Audi Q4 e-tron. The Model Y is compatible with Tesla's third-generation Super, which is capable of 250 kilowatt charging. A 15-minute charge at one of them is enough for 168 miles of range, and the Model Y should deliver the impressive performance we come to expect. With the long-range rear-wheel drive version getting 5.5 seconds, the long-range all-wheel drive version managing 4.8, and the performance model taking just 3.5 seconds, which is about the same as the new Porsche 911. In the US, ond oedden nhw'n brolio ar y batri bod o'n gallu mynd 5 milltir. Ac o'n i'n meddwl mae Gruffydd yn mynd i'r coleg i wneud peirianneg electronig yn Nottingham yr wythnos nesaf yma. Ac o'n i'n meddwl wrach na'n y maes yma fel i di, ti'n bo? Ond wrth gwrs mae'n y geir fel Tesla erbyn hyn, ac o'n i'n gwylio hysbys am Tesla Tesla Y. Diolch yn swnio cystal yn Gymraeg na di, Tesla. A mae'r batri hwnnw yn mynd bron iawn 300 milltir. Ond y broblem sydd, hyd yn oed efo'r ceir mwyaf modern, Tesla wedi cael ei lansio lenni, ydy bod y batri'n rhedag allan. Da chi'n mynd, da chi'n brysur, da chi'n gyrru Fangor. Mae'n defnyddio mwy o batri os di'n mynd fyny'r allt, wrth gwrs. Felly ar y mwyaf 300 milltir mae'r Tesla mwyaf modern yn ei wneud ar y batri. A
mae'n rhedeg allan. Mae Cristnogaeth yn rhywbeth torfol gyda'n gilydd. Oherwydd os da ni ar penna'n hunan, mae'r batri yn rhedeg allan. Mae Cristnogion yn gallu mynd yn llesg, heb rechargio, heb ailwefru drwy fod yn rhan o eglwys. Drwy cael yn annog i gredu, drwy ddysgu am Iesu Grist, drwy addoli a cael yn llenwi hefo'r ysbryd glân fel bod ganddo ni egni. Mae Cristnogaeth hefyd yn rhywbeth torfol ac eich annog chi y ddau o hynna chi bob amser, lle bynnag byddwch chi'n mynd, i gysylltu a mynd i addoli mewn eglwys. Bob amser, oherwydd da chi'n cael eich rechargio, da chi'n cael eich ailwefru. Wedyn y trydydd peth ydy, mae o'n heriol. Mae bod yn aelod mewn eglwys yn gallu bod yn heriol iawn. Gewch chi wylio'r fideo nesaf rwan, gobeithio bod yma, a gobeithio na'r un iawn. Gwynwydden yn tyfu, diolch. Yn sydyn. Meddai Iesu. Ac felly o fewn i'r eglwys, da ni yn tyfu ar yr Iesu, da ni'n tyfu gyda'n gilydd, nid ar wahân i'n gilydd. Ond mae'n bwysig yn bod ni'n sylweddoli'r her. Mae'n heriol ar ôl Covid, ond yn gyffredinol, mae'n heriol i bobl ifanc i fod yn rhan o eglwys heddiw yma. Mae'n anodd, oherwydd fod y gymuned gyffredinol y tu allan, dyn nhw'n credu, dyn nhw'n rhoi yr un tatan am Iesu Grist, nag am Dduw, nag am Feibl, nag am ysbryd glân. Ac felly mae rhaid ni fod yn ofalus o'r bobl ifanc sydd yn yn plith ni. A bod yn gariadus, a bod yn hyblyg, a bod yn feddylgar, fel bod pobl ifanc ac oedolion ifanc yn teimlo'n gyffyrddus yn yn plith ni i allu tyfu. Fel da chi'n gweld, mae dyn 59 oed yn gallu gwneud camgymeriadau yr holl brofiad o arwain cyfarfodydd. Pobl ifanc yn gwneud camgymeriadau. Maen nhw'n syrthio, maen nhw'n llawn brwd frydedd, a da ni fel eglwys i fod yn hyblyg ac yn feddylgar ac yn gariadus gan eu hannog nhw. Nid ffeindio beia, nid ffeindio pethau le mewn pobl ifanc, ond y bod ni'n sylweddoli da ni'na hefyd yn llawn gwendida. A mae'n heriol ynddo. A mae rhaid i Gristnogion aeddfed fod yn barod i gydweithio gyda yr ifanc. Seren, Gruffydd
A rhai eraill cymharol ifanc, da ni angen pobl fel chi yn cynulleidfa. Mae Ebenezer angen chi, eich dawn, eich creadigrwydd, eich egni, ffordd sa chi'n gwneud pesa'n wahanol i hen bobl fel fi. Da ni angen chi, ac ystyriwch mae Iesu'n eich gwahodd chi ac yn eich annog chi i ddefnyddio eich donia yn ei eglwys ac hefo'i bobl fel y bod ni'n rhannu cariad Duw yng Nghymru ac yn arbennig yma yng Nghaer Dydd mwyn gwneud gwaith Iesu Grist. Felly dyna'r tri peth: personol, torfol, heriol. Rwan, mewn eiliad, dwi'n mynd i alw Seren a Gruffydd ymlaen i ni gael ei derbyn. Ond cyn hynny, dwi'n mynd i ofyn i'n hysgrifennydd Malcolm Thomas i ddweud rhyw air bach. Bore da chi gyd, mae'n wasanaeth hyfryd. A wrth y modd oed ymlith i ieuenctid. Wedi gwario rhan fwyaf yng ngyrfa ymlith i ieuenctid. A ddyn dwi'n atgofion pam o'n i yn dod yn aelod nôl yn eglwys Mynyseion, yr un oed â chi. A falle bod chi ddim yn gweld beth yw'r bathodyn fi'n gwisgo ers blynyddoedd maith. Bathodyn Urdd Gofaith Cymru. Cefais y braint o fod yn gadeirydd Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gofaith Cymru yng Nghaerdydd yn 1985. A rwy wedi bod yn ffyddlon i'r mudiad ers yn fachgen ifanc. Gan dal i gefnogi ac angofio ar un o bryd un o gyn-ddisgyblion ysgol Glantaf sy'n arwain Urdd Gofaith Cymru. Ond beth rwy mae'n tan seilio bore yma, beth yw yr urdd yn aros am? Byddwch yn ffyddlon i gydyn, byddwch yn ffyddlon i Gymru, ac yn allweddol, byddwch yn ffyddlon i Grist. A mae'r gair ffyddlondeb yn bwysig iawn i unrhyw un sy'n gangen. A fi'n gobeithio bych chi'n cofio yno. O'n i'n sôn am Afghanistan ac am Haiti. Hyfryd oedd clywed o Urdd Gofaith Cymru wedi yn defnyddio canolfan Llangrannog fel man cychwyn i'r ffoduried. A'r holl adnoddau'r plant wnaethon nhw cael amser i sefydlu yna'n yng Nghymru. Cofiwch chi, ffoadur oedd Iesu Grist. A mae'r enni gefnogi ffoduried yn byd. A rwy'n ymfalchio bod ni fel eglwys mynd i roi'n gorau fel y gallwn ni i helpu'r bobl anffodus hyn. Ond i chi'ch dau, hyfryd o clywed Alun yn gweud bod e mor hapus. A fi'n gweud nos Fawrth, o'n i'n hapus iawn yn coffi wan. Dim am y coffi, amser y coffi, ond y cyfraniad chi. Bendithio arnoch chi, bydd y wastod yno i chi. A peidiwch yn nghyfio hynny. Siaradwch fe, pryd mynwch chi. A dyna beth yw gweddi, siarad gyda Duw. A bych chi'n elwa o'i gariadau, o'i rasau,
o'i haelion e fe, o'i ddaion e fe, a'i fendithion dirif. Bod yn ffyddlon i gydyn, i Gymru, canallweddol i Iesu Grist. Diolch Alun. Diolch Alun. Am y geiriau ardderchog yna. Gai wahodd Seren a Gruffydd i'r tu blaen yma. Os newch chi sefyll wrth yn ochr i'n fan yma. Chi sefyll yma. I ni gael eich derbyn chi hefo'n gilydd. Yn ôl y Beibl, Duw sy'n achub yw ein Duw ni. Trwy ras cawsom ein dewis yn yr Iesu cyn seilio'r byd gogoniant i'w enw. Trwy ysbryd cawsom ein geni o'r newydd i fod yn blant iddo ef ac yn ddinasyddion ei deyrnas. Mae parhad yr eglwys yn dibynnu ar waith yr ysbryd yn galw pobl, gan roi iddynt ffydd i gredu yn addewidion efengil Duw yn Iesu Grist. Mae Seren a Gruffydd wedi mynegi o'i gwirfodd ei hunain, ei dymuniad i fyw y bywyd Cristnogol a'i hawydd heddiw i ymuno a phobl Duw yn eglwys Ebeneser. Trwy fedydd fe gawsant ei cynnwys yn addewidion y cyfamod gras a deithont yn aelodau o deulu'r ffydd. Maen nhw'n dod yn awr o dan arweiniad yr ysbryd glân i gyffesu a chadarnhau ei ffydd yn Iesu Grist, i gyfamodi i neu cytundeb i addo i ni fel eglwys i fod yn rhan o'n cynulleidfa ac i dderbyn braint a chyfrifoldeb aelodaeth o eglwys Iesu Grist. Dwi'n mynd i ofyn 3 cwestiwn iddyn nhw. Otho ni dros reidodydd Mawrth. Na i ofyn i Seren gyntaf 3 cwestiwn. A wedyn na i ofyn i Gruffydd y 3 cwestiwn. Seren, wyt ti'n cyffesu, wyt ti'n credu fod Iesu Grist yn waredwr ac arglwydd ar dy fywyd? Ydw. Wyt ti'n addo i fyddhau i ewyllus Duw a byw yn ôl ei air ef trwy gydol dy fywyd? Ydw gyda help Duw. A wyt yn addo hefo ni yn eglwys Ebeneser i fod yn aelod gweithgar sy'n tystio mewn gair a gweithred i Iesu Grist? Ydw gyda help Duw. Da iawn. Gruffydd, rwy'n 3 cwestiwn i chdi. A wyt ti yn cyffesu fod Iesu Grist yn waredwr ac arglwydd dy fywyd? Ydw. A wyt yn addo i fyddhau i ewyllus Duw a byw yn ôl ei air ef trwy gydol dy fywyd? Ydw. A wyt ti'n addo gyda ni'n eglwys Ebeneser i fod yn aelod gweithgar sy'n tystio mewn gair a gweithred i Iesu Grist? Ydw. Ffrindiau yn Iesu, da chi wedi gwrando ar atebion Seren a Gruffydd a'r addewidion maen nhw am ei gwneud. Gai ofyn i chi felly sefyll ar eich traed fel arwydd o'n parodrwydd i'w derbyn fel aelodau o eglwys Ebeneser Caerdydd. Gai ofyn i chi gweddiwch drostyn nhw yn ystod y blynyddoedd sydd yn dod a'i helpu nhw pob ffordd i dyfu mewn ffydd a gras ac mewn gwybodaeth o gariad Duw. Seren, ti eisiau dweud rhywbeth? Y reswm pan i wedi dewis y can o'n i wedi chwarae y tro diwetha yw achos o'n i wedi mynd i Soldaw ac oedd hwnna'n y can oedd nhw'n wedi canu ar y dydd olaf ac oedd dim ffenest neu drws arog ar pan o'n i'n canu ac oedd Duw jyst i siarad i fi trwy gwynt. Felly, dyna sut o'n i wedi gwybod bod yn fel wir fyna, fel sut o'n i dewis i bod yn cwestiwn. Ac oedd newid bywyd fi ers hwnna. Really? Yeah. Ti'n o'n i sôn am hefo tyci Gruffydd bod fi wedi cael rhyw brofiad. A mae'n aros efo chi profiadau yma, dydi? Sbynna gydyn nhw'n eich hanes chi, lle da. Diolch i ti am hwnnw.
Ond nes I ddewis fy nganu, oherwydd atgofion y dyfu efo'r gan. O'n i'n cofio canu fe pan ni yn Charles Street, eitha lot. A hefyd i'n cofio canu fe pan ni'n yr ysgol fyd. A ni'n gweld o'n i'n wedi canu fe lot ers ni symud i'r lle yma. Ni'n gweld yr wrthddau i ddod yn ôl. A jyst wrthddau i gwrando yn eto, pan ni'n cael fy nerbyn. Hyfryd. Diolch i ti. Diolch i'r ddau ohona chi. Mae hwn yn swnio mor hen ffasiwn, yr hen deheulaw cymdeithas fan ydi. Hwn di deheulaw cymdeithas, oce? Ac dyma'r arwydd, da chi'n bod chi hefo ni'n swyddogol, da chi wedi bod ers blynyddoedd yn rhan o Eglwys Ebenezer. Ond Seren, gai dy dderbyn di fel aelod llawn o Eglwys Iesu Grist Ebenezer, ac fel arwydd o hyn, estynaf i ti ddeheulaw cymdeithas. Bendithiad yr arglwydd di, llewyrched yr arglwydd i wyneb arnat a thrigarhaid wrthyt. Dyrchafed yr arglwydd i wyneb arnat a rhoi i ti dangnefedd. Gruffydd, dwi'n dderbyn di fel aelod o Eglwys Iesu Grist Ebenezer ac fel arwydd o hyn estynaf i ti ddeheulaw cymdeithas. Bendithiad yr arglwydd di a chadwed di, llewyrched yr arglwydd i wyneb arnat a thrigarhaid wrthyt. Dyrchafed yr arglwydd i wyneb arnat a rhoi i ti dangnefedd. Bob bendith i'r ddau ohona chi, a bob bendith yn ystod y penod nesaf mae Seren yn astudio gofal plant yn y coleg, yn mynd ôl i wneud barhau efo'r cwrs, a da ni'n dymuno dda iddi hi, ac hefyd i Gruffydd sydd yn mynd i Nottingham yr wythnos nesaf, ac o'n i'n meddwl sa ma'n hyfryd i dderbyn y ddau cyn iddyn nhw. Da chi'n gwybod Gruffydd yn gadael cartra yn arbennig. Gai weddio dros da chi? Nwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n llawenhau y bore yma, ni fraint o gael derbyn dau o bobl ifanc, biwiog, siaradus, llawn brwdfryder, fel rhan o deulu Ebenezer. Da ni diolch yn bod ni wedi cael gwneud hyn dros y blynyddoedd, a gofyn y byddi di ni cadw nhw'n driw i'r addewidion o ffydd yn yr arglwydd Iesu fel arglwydd a gwaredwr, ac hefyd o weithio o fewn i dy deyrnas di. Bendithia nhw yn ystod yr wythnosau sydd yn dod, nertha nhw drwy'r ysbryd glân, amddiffyn nhw rhag unrhyw beth fydd yn ymosod arnyn nhw, fel i bod nhw'n profi diogelwch yno ti. Gofyn nhw'n hyn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Diolch i'n ôl i eistedd. Da ni am gymuno hefo'n gilydd, ac wedyn mi fyddwn ni'n canu yr emyn ola yma i'n waredwr. Os oes ganddoch chi bara neu diod, mi gewch chi estyn nhw rwan. Fel arall, myfyriwch ar y geiriau a chofiwch arwydd o cad cymyn. Dyma y tro cyntaf i Seren a Gruffydd gymuno. Mae mor chwysig dydy bod fi'n gallu rhoi y bara ar gwyn iddyn nhw, fel nes i wneud efo Branwen ag Esyllt dros y blynyddoedd. Ond na fo, be mae merch i'n dweud? It is what it is. Y Duw yn hyn y Duw. Ond wrth i ni gymuno, da ni'n dathlu cariad Duw yn Iesu. Da ni'n cofio i farwolaeth a bersol ar groes dros yn pechod da ni. Da ni'n dathlu fuddugoliaeth hefo'r atgyfodiad, fod o'n fyw am bod ni'na drwy ffydd yn Iesu yn fyw, yn derbyn bywyd newydd a derbyn bywyd tragwyddol. Dwi'n meddwl, na i wedi eto, gawn ni offrymu gweddi bach. Arglwydd, da ni dod fel yr ydan ni ata ti, gymuno gyda'n gilydd. A da ni clywed llais Iesu Grist yn dweud, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Neu di drwy'r ysbryd glân yn helpu ni i gymuno yn ystyriol y bore yma. Gyda diolch yn calon am dy gariad, a gyda diolch bod y waith di yn parhau drwy gyfrwng Ebenezer yng Nghymru ac ar hyd a lled y byd. Bod ysbryd di yn galw pobl i ffydd, bod ysbryd di yn argyhoeddi pobl o'i cyfrifoldeb i gyflawni gwaith dy deyrnas
yn yr oes anghrediniol hon. Fe weddiwn dros Gymru Arglwydd a'r diriwiad mawr sydd wedi bod, ac fe weddiwn eto byddi di'n adnewyddu dy bobl, yn galw dega cannoedd miloedd o bobl i ffydd i adnewyddu dy waith yn yn plith ni. Ac wrth i ni gymuno, da ni yn cyffesu yn pechoda yn awr. Fe wyddos ti'n iawn sut da ni'n methu ac yn syrthio, yn gwirodd i ar lwybr yr Arglwydd Iesu, mewn meddwl, gair a gweithred. Ac wrth gyffesu Arglwydd, da ni yn meddwl am aberth Iesu drosta ni. Fod yn diwch am pechod a'n tywyllwch wedi gosod ar ei ysgwydda perffaith ef, oes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron draen mwyn i'r brwnt gael bod yn lan, fel hyfryd liain main. Wrth gyffesu, da ni sylweddoli fod i ni lanhad a maddeuant drwy waith yr Arglwydd Iesu. Ac yn awr, boed i'r bara hwn fod i'n ffydd ni yn gorff yr Iesu a dorwyd troson. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr Arglwydd Iesu a dwalltwyd ein mwyn. Gyfynwn hyn yn enw Iesu Grist yn prynwr a'n ceidwad. Amen. Mewn i fuddod i'r Arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r Arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Diolch i chi a diolch i'r Arglwydd am ei ras, teulu, Gwynwydden, praidd, corff a Iesu Grist yn sylfaen i'r cwbl. Hywel.
am eich cwmni. Gai ddiolch i'r cerddorion, gai ddiolch i'r technegwyr, gai ddiolch i'r cofrestrydd, gai ddiolch i'r rhai sydd wedi gosod y cwbl at ei gilydd. Gai ddymuno wythnos da i chi, ac yn arbennig felly i Seren a Gruffydd fel aelodau. Gynnau bresanta bach i chi fyma. Mae gynnau feibl i Gruffydd, ond nes i ofyn i Seren, oes gen ti feibl? Feibl gynnau feibl at gyfer bob wythnos o'r flwyddyn. A mae ganddi hi gopi o hwn. Ac felly, dwi am gyflwyno rhodd i Seren yn fama, felly brynu rhywbeth i hun, a cyflwyno Beibl.net i bobl ifanc i Gruffydd. A ran y benesau presant bach. A tys dysgrif i ti. Mae'n ychydig o riola ar y cefn. Di fod rwan dwi'n sôn o'r unig. Ac yn wrasach chi gyd yn licio cael copi hwn. Riola bach i annog i ni ystyried sut i fod yn aelodau. Melora? Gewch chi ddeud, Celsiwr? Dwi'n gael beth, rwy'n dal chi bod yn y cyfarfod yma heddi i gynrychioli'r hen oed. A fe wedi hoffi bod gyda chi, ond mae gen yn anodd i bod yn bore. A chi'ch dau wedi gwneud effaith arbennig bod yma i bod yn gynnar. Fel ail cynnar eglwys, mae'r maes glas o'r hynna, ond fi yw'r ail yr ail cynnar. Ar rhan ar hyn oed, mi wedi gweld chi yn dod yn ffyddlon i'r eglwys yma, a wedi rhoi o'ch ddoniau defnyddio'r plentio, a dim yn roedd i'r ddau ohonoch chi. Eich wedi mynebu bod chi eisiau dod yn aelod, a mae'n rhan mor rhyfedd. A wy'n diolch o gael chi, a dwi'n mynd o'ch chi gwybod. A i'n gwrandoch chi, ddim yn ateb ar un iawn rhywbeth, ond mae gyda chi a dwi'n gwneud arwyneb chi, a chroeso arbennig i chi i'r aelwyd gynnes hon. Ar ddyrchog, diolch yn fawr i chi, Melora. Dwi'n teimlo ddylen ni gyro dwylo i'r clod y ddau yma. Diolch am eich cwmni, mae wedi bod yn bleser cael bod yn rhan o'r gwasanaeth. A beth am i ni adrodd y gras efo'n gilydd i gloi. Gras sy'n hadlwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda chwi o'r awr hon hyd byth. Amen. A gewch chi fynd allan a gewch chi gymdeithasu ac asgwrs bach yn yr maes parcio. Ia. Diolch yn